Bon dia minis. N sabe ma N sa fastenta, mas ami ka nportan. N ka manda nha pai faze-m moku pa N nase fusku. Bon, kel-li é un amigu ki pidi-m pa N faze-l el onti. Minis, N rezolve na faze-l pamodi kel stória li mi mê N pasa-l. El fla-m pa N faze un vídiu ki ta fala di kes imigranti ki ta manda família ben di Kabu Verdi, ma ta ben pa ses kaza, ma ka ten prubléma. Ki óra ki família txiga, es ta larga la aeroportu. Minis, na 93 N pasa kel kuza li. Kantu N rezolve na ben Fransa, N tilifona nha prima irma, fidju kada un un irma, ma N sta ben. El fla ma N pode ben pa se kaza, ma ka ten prubléma. Kantu ki N txiga la aeroportu di tardi, ki N fika N ta tilifona, el ka ta panha tilifoni. Kantu el rezolve ben panha, el fla ma inda el ka fala ku se maridu. Nhos sa ta obi, minis? Ami dentu txon di Fransa, el inda ka fala ku se maridu. Kel ora N pila txoru, nha irmon ta txora, mi N ta txora. Pamodi nha irmon era studanti, el ka tinha kau di poba mi. N lenbra go ma N dadu inkumenda pa N traze un grandi amiga di meu. N panha kel nunbru tilifoni na nha irmon pa txoma. Kantu nha irmon txoma-l, el fla, Ka ten prubléma, Itel, bu pode ben pa nha kaza. Nha kaza é pikinoti, má nu ta rotxa. Minina, nhos sa ta odja txeu amigu bali más ki família. Amigu sta poku, má na kel poku ki sta, ten kel ki bali oru. Mi N ta fla bali oru pamodi? Pamodi oru, bu ta pô-l riba lumi ta ferbe, ta disfaze, e ka ta fladu lama na mésmu, e ta txomadu oru. Mésmu bu ta paga lumi, e ta seka, e ta fika oru. Pur isu ki N ta fla txeu amizadi bali oru. Pamodi pa más nhos diskuti, nhos briga, nhos tranka géra, nhos ta kontinua amigu. Amizadi ka ta kaba nunka. Minis, nu valoriza txeu amizadi, pamodi txeu amizadi bali oru. Minis, honestidadi. Oji N sen fala nhos di honestidadi. Minis, nu ser onestu. Si bu ka ten pusibilidadi di toma un algen, ka bu manda-l pa e ben di se tera. Ha? Pamodi bo bu ka sa ki sakrifisiu ki es sa ta faze pa e ben. Otu ta inpinha kaza pa ben. Otu ta bende tudu se bens pa ben. Otu ta fia dinheru ta pista ha pa kunpra pasaji pa manda paga. Bu ta ben bu ta larga-l na aeroportu. Ki vida é di sel? Bu ben djuda-l ô bu ben distrui-l se vida? Ha? Minis, nu ser onestu ku kunpanheru. Ora ki nu ka pode, nu fla nu ka pode. Algen ka sa ta pô pistola na kabesa pa fla-u bu ten ki ta toma-m. Ha? Modi ku ta larga un algen la aeroportu si bo bu manda-l pa e ben? Ha? É sima ku da un algen baldi, bu fla-l dispija mar. Ora ku ka dispija mar men buska-u. E ta fika la ta dispija, anu ta entra, anu ta sai. Pamodi mar ka ta seka. Ha? Minis, kuza di kel-li ka ta fazedu. Ha? Bu ta fla algen ben, ben djuda-u. Ora ki e ben bu ta fla-l, bu ten ki ta paga metadi renda, metadi kel-li, metadi kel-la, metadi kel otu. Ha? Kel-li é djuda ku sta djuda-l? Nton el ki ben djuda-u. Pamodi abo si bu fla algen ben, ben djuda-u, djuda é ka si. Pamodi bu renda o e sta li o e ka sta li, bu ten ki ta paga. Ha? Djuda algen é si, pa ken ki ka sabe N ta inxina. Ora ku fla algen pa ben, bo ben djuda-l. Bu, bu ta pidi-l sin pa e paga kumida ke ta kume, lus, agu, gas, tudu kel ke ta gasta. Mas renda kaza bu ka ta manda algen pa djuda-u paga si bo bu kre djuda-l. Ha? Dipos otu ta fla, Dja N ten kanta anu ta djuda-l, el ka ta sai di nha kaza. Mo ke ta sai di bu kaza si el es ta djuda-u paga renda, es ta djuda-u paga tudu? Ku ki dinheru ku kre pa e ba renda se kaza pa e ba mora? Ha? Si el es ta kontribui pa tudu, el la ke ten ki ta fika. Si bu kre pa e sai di la pa e arenda se kaza, dexa-l ku kel dinheru ku sta ta pô-l pa e paga-u renda. Ha? Asi e ta djunta-l, e ta djobe un kaza, e ta mora. Mininu ten ki ta prende kuzê ki é palavra djuda. Ha? Pamodi djuda é djuda, djuda-m é djuda-m. Nu ten ki ta ser onéstu ku algen. Ha? Minis, txeu óra algen ta faze bazofaria más grandi ki el mésmu, ha, ki el ka ta pode karega. No, mininu, nu kalma, nu kalma, nu karega kel ki nu pode ku el. Ka nu faze bazofaria ku un kuza ki ya nu sabe ma nu ka ta pode ku el dipôs. Nu toma juiz, minis, honestidadi divagar na mundu.